I'm sorry. Asibuka Mike isibuka necamera lekushoothayo lapha yabuka. Ya butata. Buta utontatazela. I didn't get the Utontatazela. Where are you, Tata? I didn't get the Oh, we can't keep calm, guys. Abantwana basemzumbe, izingane zasemzumbe is cooking something for us. We can't wait for them. Finish up nge-20 zika-Agasti season 4 wezingane zesithembu zabe simbukela ayi-trailer guys. Yoho, i-video quality i-thanks ma production isenzela amahhololo ize nenye, I am telling you, and we are happy that baye bamamela xa abantu bebekhalaza besithi at least xa sekuphela uthando nesithembu makulandele at least ingane zesithembu. So bamamele ke nazi izingane zesithembu bakubhiza. I think emzumbe ngoku ubhizi iikhamera ziphuma zingena kuyashotwa. And also I hear izodlala kabini evekini, uThursday noFriday. That is very nice. What I wish to see kule season ke season 4 Umpumelelo adatshate umakoti amzise aqale ngoMahli siyazohlala naye emzumbe. Ubohlala emzumbe or wahlala naye kowaba sazi buzohlala phi exactly ke makenze uMahli ade amzise. And bendive enye into ku-social media bendingacingi uba uMahli usekhona. Siyazi kwi-social media we always assume izinto, asilindi confirmation. So I'm happy to see uMahli. And also kule trailer siyazibona iinkomo, nazi iinkomo emva kwesibindi, kusho ukuthi maybe uzawuphinda athumele ezinye iinkomo Bhenana kuzawuba busy kule season. Kutsho kona uyasinika ihint, nazi iinkomo emva kwakhe, uthi inkomo malobola is in the cards. And also uSne nanku ephuma elwandle, ephuma emanzini. I think ebeseyohlamba ibhadi uSne. I wish akafumana umsebenzi ke kule season or abe more serious, ibe khona nje into abhizi ngayo esizambona eyenza uSne. Also uSne azange khe ndimbone Bhenana drive imoto, andimazi noba uyakwazi nodrayiva. Ngase simbone uSne khe adrayive abe nemoto. Kuba akakwazi uqhuba enza ilicense this year, simbone eqhuba mhlawumbi afundiswe ngulwandle, ibe khona nje uSne into ayenzayo e-productive kule season. And uMpilo Mpilo has been single for far too long. Makakhabe ne-boyfriend inyana bethunana, makakhabe na something kule season. And lwandle uphi uKhwezi nomntana or surprise sizoyifumana kwi-show singakungxameli masikiyeke, because yakubona usemotweni uyaqhuba imoto, maybe uyolanda bona kule moto. Producer ye thanks ma, you do a great job sis, you are doing a great job. You can see it kwi-quality yale trailer. And also kule season they added abanye abantwana ba-edile abomnini. Oh, ndiyamthanda umnini, thank you for ukufaka umnini. Bafaka noboMawande, aboThando, abo-Owami. Yho, bahle bethunana, bahle nje bonke. Intle le nto ndiyibona apha. And also one thing I wish to see kule season, ngubani kanene lo ungathi bangafaka lo mntana kaMangwabe lo umdala, ngubana igama lakhe, I forgot his name. Ingathi bangakhe bamfake Bhenana since be-ede aboMawande khe simbone naye evela, or ke mhlawumbi avele noMpilo since esebenza noMpilo, avele noMpilo mhlawumbi bephuma for a coffee for a date nyana bethunana. I think kuba besebenza bobabini bayidevelophile some kind of a bond. At least ingathi angakavele naye, I would be happy to see him. Bamane bemvelisa nje bamjule phaa naphaa. Asazi ke guys i-production isiphathele ntoni, ibhizi yasiphekela. Babhizi ngokwemzumbe, ndithi iikhamera ziphuma zingena kuyali kuyashutwa. We are here ke waiting for idrama yasemzumbe and we can't wait. I-20 zika-Agasti izoqala. Into endiyithandayo ke usually xa iqala badla ngosinika i-episode noko and i-episode itsale. So asazi ke sizawulinda kubo. Thank you so much for watching. Khona ke for ureviewer izingane zesithembu, drama nje yonke izabe isenzeka sizabe sikhona nee-reviews. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe uze ungaphoswa. Masincokoleni kwi-comments down below. Until next time, ndinithanda nonke. Bye bye for now.